Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi 2026 April ha pa 23 nyi, mvuhˇ shawˉ hpawˇ lo aˉ hk'aw chehˇ leh bon lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ le. Chi ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ kaˇ hk'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ngaˬ hui yehˬ k'a le, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bawehˇ chi teˇ maˬ le. Awˬ bawehˇ chi teˇ maˬ chaw ngaˬ hui bon maˍ kuiˬ bawehˇ, Laˇ huˍ hkawˇ kaˇ hk'a mawˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ te tawˆ e kuiˬ awˬ ti teˇ maˬ yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ teˇ hkeh piˇ daꞈ g'a ve yoˬ le. 95 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve, 95 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ kaˇ naˉ ehˉ 1 te leh 11 htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ le. Laˬ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh-a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ e leh yawˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Naˉ jaˇ ve haˉ k'oˍ teˇ hpaˍ leh mvuh jaˇ ve hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ te hpanˍ taˍ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ htawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Laˬ-oꞈ, ngaˬ hui boˆ taˍ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui-a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh-a veuˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ yawˇ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ leh, yawˇ caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve yawˬ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ htaꞈ na sheˍ. Meˍriˆbaˆ leh Meˍsaˆ tehꞈ k'oˆ ve heh puiˉ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ nyi ma heh ve hk'e nawˬ hui ve nyi ma taˇ heh piˇ. Ngaˬ yawˇ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e te piˇ taˍ ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve htawˇ, oˇ kaˬ lo yawˇ hui ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi caˇ nyi laˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ ngaˬ nyi ma luˬ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'aˬ ma ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw hpehꞈ ve le. Yawˇ hui ngaˬ ve awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ jehˇ tuˬ ngaˬ piˇ laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ loꞈ e tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ nyi ma zuhˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hkanˍ taˍ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Choˬ kaˬ teˇ hk'aˇ lo awˬ lawn lonˉ ma k'awꞈ taˍ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ-oꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh g'a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, beuꞈ suhˍ beuꞈ kaˆ htaˇ te le. Shu aꞈ beuꞈ aꞈ ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ taˇ te, shu aꞈ nyi bawˬ ve kaꞈ taˇ te, ha lehˬ ha k'a g'a te ve yoˬ le. Ha lehˬ ha k'a, ha lehˬ ha k'a te htaˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve mehˍ le. Ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh htaˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve, shu aꞈ beuꞈ aꞈ ve mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ ve, nyi ma hk'aw maˇ sha ve, shu aꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a ve, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ ve, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha maˇ na mehˍ le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ ve mehˆ hpfuhˇ te leh nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ ve bon hkawˇ, nawˬ ve chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a g'a te ve yoˬ le. Ngaˬ hui internet awˬ hk'aw lo mawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ, chaw ceuˬ laiˉ mawˬ htawˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve mehˍ le. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve cawˬ piˇ-oˆ le. Ha lehˬ ve cawˬ piˇ-oˆ le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ ceˇ. Awˬ suhˉ awˬ yanˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ha lehˬ tuˬ ve chaw G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ ve hpu shi mawˇ jeˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ cawˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ ha lehˬ g'a ve mehˍ. Chi pa taw nawˬ htaꞈ hto laˇ gaˇ ve chaw, G'uiˬsha lehˬ nawˬ leh ngaˬ ve ha lehˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ le. Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ. A shu teˇ g'aˇ ha lehˬ k'o, laꞈ sheh caˇ nyi le, laꞈ sheh caˇ nyi. OK, ngaˬ hui yehˬ yaˇ hk'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ ve le. Ha lehˬ ve mehˍ le, ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ le. Nawˬ maˇ ha lehˬ k'oˆ leh nawˬ awˬ hk'aw lo loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve a pa taw yoˬ le. Nawˬ maˇ ha lehˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ k'o, maˇ ha lehˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ maˇ daꞈ mehˍ le. Ha lehˬ dawˇ sha puiˉ ve chaw k'o lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ la ve mehˍ le, daꞈ la ve yoˬ mehˍ le, daꞈ la ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw G'uiˬsha, G'uiˬsha chi awˬ nawˬ leh ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve chaw nyi ma luˬ chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chaw ha lehˬ dawˇ sha chehˇ tuˬ awˬ pon, chi hk'e te G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chi awˬ le, nawˬ hui g'aˇ g'a jehˇ tuˬ ve ngaˬ piˇ laˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha chi yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ha lehˬ ha k'a loꞈ e piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'e naˉ naˉ awˬ bon naꞈ piˇ, hk'e naˉ naˉ ga piˇ te piˇ chehˇ a ve a yeˇ maˇ te, maˇ heh ve a pa taw, meuˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ leh ngaˬ chi awˬ le, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ yawˇ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ leh, yawˇ caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve yawˬ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ gaˬ ve awˬ co-e mehˍ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ gaˬ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw 4,000,000 hpaˆ hk'e Covid 19 a naˬ chi geh a ve yoˬ. Peuˬ leh chaw 40,000 hpaˆ hk'e chi teˇ hkui suh k'ai peuˬ le. Iˉtaˍliˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ chaw 40,000, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ chaw 85,000 le, meuˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ chaw awˇ ngaˇ chi hpaˆ hk'e ca suh chehˇ a ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ gaˬ k'ai-oˬ le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo laiˉ chi laiˉ chi mvuhˇmiˬ gaˬ peuˬ, Singapore mvuhˇmiˬ leh Philippines mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ, awˬ tcuhˉ awˬ jaˇ chi awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ chehˇ ve taˇ te ha lehˬ ve cawˬ piˇ le. Ha lehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ geh laˇ g'a. Aˬ ma pa taw leh k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ha lehˬ ve teˇ ceuˬ kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a ve a pa taw, a naˬ a gawˬ ngaˬ hui maˇ cawˬ. Ha lehˬ dawˇ sha tuˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ yaꞈ nyi chi hk'e te a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ cawˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e chehˇ a kaꞈ yaꞈ piˇ. Laˬ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh piˇ a veuˬ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ, hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ htaꞈ hpanˍ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ taˍ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon yoˬ mehˍ. G'a kaˇ chehˇ ve bon hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ piˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh bon lawˬ shaˍ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ hpanˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ A pa G'uiˬsha-oˬ, bon hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teꞈ la nawˇ la ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, kanˉ te ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ suhˉ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ kawˆ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chaw laiˉ meunˍ g'aˇ, laiˉ meunˍ g'aˇ, laiˉ shehˇ g'aˇ a naˬ geh leh g'a suh chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ leuˆ yuˬ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ chi ve htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo a naˬ a gawˬ chi hk'a peuˬ ponˬ piˇ sheˍ. Gawˬ daꞈ dawˇ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu gawˬ daꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ taˍ leh bon lawˬ ve yoˬ. Pa G'uiˬsha, Aˍmenˍ.